Tuihsun ah Pathian in caan ṭha in pe ih a thu hmangin kan pawl aw leh thei zik ih sunglawi tuk lam in hruaitu kan Pathian a hmin thangṭhat in seh. Amen. Tuihsun ih kan pawlkom awknak ding cu Thlarau Thianghlim riah kan siatternak, ziangti kan um le Thlarau Thianghlim riah kan siatter ti kha kan zoh tlang ding ih thlacamnak ka nei ta ding. Thlarau Thianghlim Pathian, nang cu in cencilhtu na si ih tuihsun vek caan khal hi nangmah ih in pekmi a si ruangah lungawi thu ka lo sim. Na riah kan lo tisiatnak pawl le kan lo siatter theinak pawl tla na kamsuak thu hmang ih kan hmuhmi kan zoh tlang ding ih bulpak nun ciar ah thluasuah kan nun ciar ah takin in thlenter hram aw tiah Jesuh hmin in na zaangfahnak ka lo dil kan Pathian. Baibal ca ka hmunkhat tein ka run siar ding ih cucu Efesa tumpi 4 a fate 30. Efesa tumpi 4 a fate 30. Cule Pathian Thlarau Thianghlim thinnater hlah uh, tlennak ni hrangah nannih cu cuih Pathian Thlarau Thianghlim ih tacik khen nan si. Thlarau Thianghlim ih thinnater in riah siatter hlah uh, tiah hitawk ahcun thupek vekin kan hmu ih, zumtu in, asilole mi piangthar in Thlarau Thianghlim kanmah um, Thlarau Thianghlim cun in cencilh, kan sungah um, khui hmun ih kan um khal asile Thlarau Thianghlim cu kanmah ih um a si. Cuih Thlarau Thianghlim cu Pathian a si ih mi a si ruangah a lung a awi thei, a riah khal a sia thei. Cun kanmah in cencilhtu a si tikah Thlarau Thianghlim in kanmah in tiriahsia dah lo ih Thlarau Thianghlim tu kha kanmah in kan tiriahsia ṭheu. Curuangah anih cun voite khat hman kan sung ih umtu Thlarau Thianghlim in kan riahsiatnak ding hi a tuah dah lo. Kan thinnatnak ding khal a tuah dah lo, kan tlaksiatnak ding khal hi a tuah dah lo. Asinain zumtu pawl sawn hin Thlarau Thianghlim kanmah ih cengtu hi kan tiriahsia ṭheu, kan tininghang ṭheu. Cumi cu ziangti kan um le ziangvek kan um ah ha a riah kan siatter ti kha kan zoh ding ih kan ralrin thiamnak dingah. Cucu a pakhatnak ah Johan bung 14 cang 17nak kan zoh asile Thlarau Thianghlim cu thutak Thlarau a si a ti. Na sung ih ummi, ka sung ih ummi Thlarau Thianghlim cu thutak Thlarau a ti ruangah Thlarau Thianghlim riah kan siatter ṭheunak cu thutak lo le tak lo ih kan um ahhin a riah kan siatter a si. Ih kan Pathian cu thutak, Jesuh in ziang a ti, "Keimah cu lamzin le thutak le nunnak a si," a ti. Thutak timi ahcun thuphan le dik lo a tel lo ruangah Thlarau Thianghlim cu thutak Thlarau a si ruangah nang le kei hin tak lo zet le asilole khawn mumal lo tak in na nun ka nun tikah a riah kan siatter a si. Korin kuat hnih bung 13 cang 8nak ah thutak do dingin zianghman kan tuah thei lo tiah Baibal ah hmuhmi kan nei. Thlarau Thianghlim dokalh zawngin, Thlarau Thianghlim duh lo zawngin, nungin cangvai ding zawngin zianghman ih ka tuah thei lo, kan tuah thei lo ti kha kannih pawl thinlung khalah hin um hram seh. Culo asile Thlarau Thianghlim a riah na siatter, a riah ka siatter tikah zumtu nun cu a ro. Curuangah kannih in Thlarau lam ih thluasuah kan don ding khal a ngah nawn lo. Kan pawlkom awknak, fellowshipnak a dik thei lo le vete cun ziangtihman Thlarau lamah hnianghnarnak kan nei thei lo. Ruangah dik asilole thutak Thlarau a si ih tak lo ih nun hi Pathian fate hrangah cun ṭihnung le a ṭha lomi a si. Curuangah na nun lamtluan, ka nun lamtluan kha zoh hnik awla, check aw hnik awla, atu ih na tuah reromi le atu ih ka nundan, na nundan hi Baibal Pathian thu ih zirhdan le thutak vek a si maw? Taknak a tel maw? Asilole dik lo le tak lo takin thil kan ti ha. Cumi cu thutak Thlarau a si vekin zumtu pawl in thutak in hna kan ṭuan asile Pathian duh zawngin tinak tluk si. Pathian ih lungput le Pathian ih duh zawngin cumi cu a fale pawl hin nitin ih kan nunnak ih kan hman dingmi a si. Khale curuangah dik lonak, tak lonak, fel lonak hmuahhmuah cu Thlarau Thianghlim riah kan siatternak ding ih sangka pakhat an si. Cu Cuvekin na nung maw, ka nung maw, na nun hi tak lo ngaingai, tak le tak lo kan ti tikah up zetin kan um ding tinak a si lo kho. Tak lo ih kan um timi cu Pathian duh lo zawng kan nung tinak a si. Up em em ih ti fefe biak theih lo ih um tinak lam a si lo. Kha cu ruangah nang cu kei cu Pathian duhnak vekin cuih Pathian Thlarau Thianghlim cu thutak Thlarau si vekin na sungih umtu thutak Thlarau cun thutak ih na nun hi ka nun hi in duhsakmi si. Thutak lo ih na nun tinte le ka nun tinte khan a riah kan siater a si ti kha hitawk ah kan zir thei. Curuangah nang le kei hi kan thupi zet. Na sungah, ka sungah Thlarau Thianghlim a um tikah na duh dandan, asilole mumal lo tak ih na nung ka nung kha Baibal in a siang lo, a duh lo, ṭha a ti lo ti khal hinah hin kan zir thei. Cule a pahnihnak ah Hebru bung 10 cang 29 kan zoh asile zaangfahnak Thlarau ti kha kan hmu. Cuih zaangfahnak Thlarau ti kan hmuh tikah na sung ka sung ih Thlarau Thianghlim a riah na siatter ka siatter ṭheunak cu kha zaangfahnak zawnruahnak nei riai lo ih Pathian fate pawl kan nun kan um tikah cumi cu a riah kan siatternak a si. Tu ah hitin vun zoh sehla, zaangfah ding maw awm ti kan ruahmi parah cun zaangfahnak kan neih hi a har lo ho kho. Zawnruahnak ding awm ti kan ruahmi parah zawnruahnak kan neihmi hi a har lo law. A si, nang le kei kan comi cu zaangfah zawnruahnak na nei lo, ka nei lo asile zaangfahnak Thlarau a simi cu na riahsiatter ih ka riahsiatter a si. Galatia tumpi 5 a fate 4 kan zoh asile zaangfahnak nan tluksan ti khi um. Nannih zaangfahnak nan tluksan a ti. Hi zaangfahnak hi Pathian fate zawnruahnak zaangfahnak hi nitin kan nun lamtluan ih kan nun dan ding cu si nain zumtu pawl hi kan tlansan ṭheu. Kan huatmi a thih ah maw? Ral deuh ih kan ngaimi a thih ah maw? Kan lung a awi ciamco pang maw? Silole khon kan ngaih lomi tlaksiatnak an ton tikah na lungawi in na um pang maw? Cuvek cu zaangfahnak le zawnruahnak kan nun ah um lo tinak a si. In zaangfahtu le in hua lem lotu le kan parih a ṭhatu pawl parih zaangfah zawnruahnak kan timi cu zo hrang khal a har lo pi. Khawvel mi hrang khal a har lo kha kha cu. Nan zumtu hrangah kan ral a simi in tlaksiatnak an tong maw, thihnak an tong maw, cumi parih zawnruah zaangfahnak hi Pathian fate pawl cun kan neih dingmi si. Kan Pathian in zawnruah zaangfahnak a neih ruangah ral a simi pawl khal kha thla a camsak thei. A ral hrang khal a nunnak a pek. Cuih lungput cu Pathian fate pawl in nitin kan nunnak ih ke kan karnak ah hin nei ding kan si. Zumtu ti aw si minung tam tak cu maw, mai nu, mai pa, mai unau, mai suahpi par khal ih zawnruah zaangfahnak nei lo minung tampi an um cu. Kha khi tla hi cu a, nan kaa kawk nan ṭong men si ding ti awk. Cuti khawp ih na tak ih ti awk hi a cu in ka thei. Mai nu, mai pa, mai unau, mai suahpi, mai khuapi, mai mel theih rori hman parih zaangfah zawnruahnak hman nei lo lawlaw, nei thei lo na si ahcun na cakawk na chan a ṭul. Cuvek cing cun na ral a simi tla cu ziang so? Tulai Facebook an cangan bangin an mi huatmi deuh an ci le good news an ti vekin na ṭong ve ding si. Zumtu hrangah kha kan ti dingmi si lo. Kan ral a simi zatlaknak an ton le siatnak an ton khalah cu pawl parih zawnruahnak, zawnruah zaangfahnak thaw ih mi parih na tuahmi cu Pathian thu si. Pathian duhzawng a si. A si lo, tuah lo theih lo vek phun in maw, mawi lo aw kan tuah lo cun, kan zaangfah lo cun ti phun kha a ngah lo. Kha cu ruangah zumtu pawl in zaangfah zawnruahnak hi na nei lo asile na sung ih um, ka sung ih um Thlarau Thianghlim ih a riah kan siatter a si. Kan check aw ding kanmah le kanmah kha. Cuih sin a pathumnak ah Rom bung 1 cang 4nak kan zoh asile Thianghlimnak Thlarau ti kha kan hmu. Na sung ih umtu le ka sung ih umtu Thlarau Thianghlim ih a thianghlim a si a hmin vekin. Thianghlim a si. Cumi a riah na siatter theunak hi borhhlawh tak ih kan nun ah a hin a si, a riah kan siatter. A riah kan siatternak. Ka rel ṭheu, mi rinum pawl thinnatnak tuahtu hi mi rinum lo pawl hi an si ṭheu ka ti. Curuangah mi thianghlim thinnatnak tuah ṭheutu hi mi thianghlim lo pawl hi kan si. Curuangah zumtu Pathian fate hi thianghlim famkim cu zohman kan um thei lo nain nitin nunnak kan kekarnak ah thianghlimnak hi nunpi dingmi kan si. A cumi duh lo, cumi paih lo timi hi thil cang thei lomi si. Curuangah Thessalonika kuat khat a tumpi 4 a fate 7nak ah borhhlawh ih um dingin in ko lo a ti. In kotu Pathian in borhhlawh tak ih duhduh ih um dingin in ko lo lawlaw. Thianghlim tak ih um dingin in duh. Hebru bung 12 cang 14nak khalah thianghlimnak lo cun zohman in Bawipa hi an hmu thei lo ding a ti. Ret hrih aw. Na nitin nun, ka nitin nunnak ah thianghlimnak cu nangmah le keimah ṭhit cihmi vek hi a si a ṭul. Cumi cu ziangtin maw? Pathian fate hrangah a cang thei si. Kha, a daw in na daw ding, na dawi vivo ding, na nunpi, ka nunpi tengteng dingmi si. Mi hrekkhat cun poi tinak nei lo. Ka riahsiat ṭheumi pakhat cu tulai ah kanmah Laimi khawvel ah kan vun ti kei. Pastor a ṭuantu, evangelist a ṭuantu, deacon a ṭuantu, a caan le beer in thei, a caan le kuva ei thei, a caan le kuak fawp thei, duhduh ih nung ih duhduh ih um ih kan um hi cu riahsiat za si. Riahsiat za si. Hmunkhat ah tla cun an pastor pa le an chairman kha khawm ban ve ten, "Khui, na kuva hun phor aw," tin a kuak ten, ten panin to tlang duh tawng kuva le kuak an fawp men. Bible ah kuak fawp hlah aw ti a um sawm tiah nan ṭang men thei. Kha Thessalonika kuat khat bung 5 cang 22nak ahcun thil ṭha lo vek ih a langmi pawl lak khalah kha thiar fihlim aw au ti sawn lam si. Thil ṭha lo ti lo, a vek ih langmi, thil ṭha lo vek ih a langmi pawl lak tiang ah Pathian fate cu thiar fihlim aw ih thianghlim ih nung ding kan si. A cu lak lai hi bang vek a poi lo ti cu a ngah lo. Kan ram ah pastor, evangelist, zuk le hmawm khal poi tinak nei lo duhtawk a nungtu hi kan tam tuk. Riahsiat za si hi. Khawvel zum lo tui pawl hmanh sual a ṭha lo ti an hmuhmi kan mi a poi lo kan ti hi cu. A ziang khal a si len, pastor tampi khal in, deacon tampi khal in, evangelist tampi khal in, cuvek ih sursum tak ih kan nung ding a si ahcun, Thlarau Thianghlim a riah kan siter rero ti kan thei awk ih kan rem awk rori a ṭul. Ṭan ih ṭan lak ciamco a ṭul lo. Cu lawng a si lo, ṭongkam khalah Pathian fate hi thianghlim ding kan si. Ṭong borhhlawh, ṭong ṭha lo, ṭong kha. Khawvel mi pawl in ngai khal le a mawi mawi lo ih ṭong cian tuk tuk kan ṭong timi tla hi Pathian fate hrangah cang thei lo. Cuvek lak khalah kan thianghlim ding ṭongka khalah. Ziangah zumtu cu kan duh zat ṭong ngah lo pi. Zumtu cu kan duh dandan ih thil tuah hi a ngah lo pi. Na tuahmi khalah na thianghlim ding, na nundan ka nundan ah thianghlimnak kan dawi ding, ṭongkam khalah, cuihsin sumpai kan hawlnak khalah hin thianghlim ding kan si. Dik lo tak ih ngah tla cu Bible hin a hua ih tuk. Cuvek khalah hin kan thianghlim dingmi si. A dik tak ih kan ngahmi cu Pathian thluasuah a si. Dik lo ih kan ngahmi kha Pathian thluasuah a si nawn lo. Cuih dik lo ih ngahmi Pathian thluasuah a si cu Pathian cu mi dik lo a ṭhauhkhan a si kei. Thianghlimnak cu ziang si dawi ṭul. Pathian cu mi dik a si ruangah dik lo hin hna hi a ṭuan dah lo ih, dik lo hin thluasuah hi mi a pe dah lo. Diabol Satan lawngte cu mi dik lo a si ruangah dik lo tak in a duhduh in thluasuah a pek an ti men ke. Thil le ri a pe hluahhlo men kan ti ke. Kha, curuangah Pathian fale nu, na sung ih um, ka sung ih um Thlarau Thianghlim hi a thianghlim. Thianghlimnak hi dawi aw, thianghlimnak hi nunpi uhsi, rualpi kan va pawlnak khalah siseh, fala le tlangval kan ngaizawn awknak khalah thianghlimnak kan dawi ding. Cuihsin rualpi kan va pawlnak ah sum kan hawlnak khalah, zuk le hmawm khalah, ṭongka khalah, nuncan khalah thianghlimnak hi dawi ih nunpi ding kan si. Cumi cu Pathian fate pawl ih kan danglamnak a ra langsuahnak pakhat khal a si cu. Khawvel mi lakah danglamnak ciamco cu kan vun in theih theih cuang lo pi kan pianthar hi. Ziang kan mel khal a theih theih cuang lo pi. Kan nundan in si mi piangthar pawl cu theih theih ding kan langnak ding cu. Curuangah zumtu rengreng cun maw, tuah thei lomi na neih a ṭul ih tuah theimi na neih a ṭul. Domi na neih a ṭul ih letkhanmi na neih a ṭul. A ziang hmuahhmuah kha domi pakhat hman nei lo khi mi ciangkuang lo si thlarau lam zawng cun. Taksa dan ah an aa kan ti lo. An fim tuk, an thiam tuk a si khalle, thlarau zawng ahcun mi ciangkuang lo an si. Bible in do ding in fialmi a um i, letkhan dingmi in fialmi a um i, hnon dingmi in fialmi a um i, a dawh i kan dawh dingmi a um. Cuvekin zumtu Pathian fate kha thianghlimnak hi kan dawh i kan dawi vivo lo le nun borhhlawh takin na nun le ka nun hin Thlarau Thianghlim hi a riah na siatter i a riah ka siatter a si ti kha kan theih a ṭul. Cun a netabik ah a palinak ah Timote kuat hnih bung 1 cang 7nak ah thil ti theinak thlarau, thil ti theinak thlarau kha nangmah le keimah i kan neihmi le na sung i ka sung i ummi cu thil ti theinak thlarau a si. Cui thil ti theinak thlarau a riah kan ti siat ṭheunak cu, kan siatternak cu kan ṭih a hrut tuk ṭheu hin a riah kan siatter a si. Cui ṭih hrut ka ti tikah thla ṭih le ralkap ṭih ti vek lam kha cu a huam tel lo kei. Kha thawk cu thudang a si. Ralkap ta cu ṭih lo dan in thawi hrep si kan sung ding si. A si lo le khon sabom ti vek maw? Si lo rul ti vek maw? Kha vek ṭih tiang kha a relmi a si lo. Hi tawk a ṭih hrut timi cu thutak Bible Pathian thu zirhnak thei ko cing si in nunpi duh lo le Thlarau Thianghlim parih ṭhum aw lo i Pathian in a tuah ko ding ti i zumnak a ṭhum aw thei lo pawl ṭih hrut. Cuvek pawl cun Thlarau Thianghlim i a riah kan siatter ṭheu si. A taktak cun na sung ka sung um Thlarau Thianghlim i kha thil ti theinak thlarau a si. Filipi bung 4 cang 13nak kan zoh si le cahnak i petu Khrih thawngin ziangkim hi ka ti thei si ti kha Filipi bung 4 cang 13nak ah kan hmu. Cahnak in petu Thlarau Thianghlim zarah ziangkim kan tuah thei a si ti lam kha Pathian fate pawl cun ralṭha tak i ke kan kar dingmi si. Pathian thutak sungah ralṭha takin ke na kar a si len, lamṭang tampi na neih lo khal a si len, na lam i ṭang ringring cu Pathian a si ti kha mang ringring aw. Khawvel mi cun an lo cohlang lo tla a si men thei, cohlang lo khal sehla a lo cohlangtu Pathian a si. Curuangah Pathian cun ziangkim thei amah rinsan i cui na sung i um thil ti theinak Thlarau Thianghlim cu a tak i langsuakter dingin nang khal ralṭhatnak thawn Pathian thu vek i ke na kar ka kar a si len a thil ti theinak kha cu a lo hmuhter ding, in hmuhter ding tinak a si. A ziang tapau khal i ṭih hrut ringring ti vek hi a ngah lo. Pathian thu ahcun ralṭha in ke kan kar a ṭul. Zumnak thutak ṭan khalah ralṭha in ke kan kar a ṭul. A cuti si lo i tak lem lo pawl va pawlkom huham i duhduh i nun men tla hi a ngah lomi si. Pathian thu sungah cun ralṭha in cun Pathian thutak sung ihsin tuah ṭuannak ding zawng khalah ralṭha in ke kan kar a si le in tlansan lotu Pathian a si. A mangbangza a kut cak khal in hmuhter ding. Cumi cu thei ringring in Pathian fale pawl hin Thlarau Thianghlim riah kan siatter ṭheunak hi, hi pawl ruangah an si ruangah cumi dungtun in kan nung kei i Thlarau Thianghlim a riah si lo i a lung kan awiter a si len kanmah hi a nuamtu kan si bakah in cencilhtu Thlarau Thianghlim i duh zawng a si. Cumi cu na tuah ka tuah a si le na hrang ka hrang a ṭha bik a si. A riah na siatter cun ramro ah na um tinak a si. A lung a awi si le khon tlimno lakah kan um tinak a si. Cumi cu Pathian faten kan hril vivo pei. Pathian in kan zate hrangah thluasuahnak in peksak seh.